En este problema nos entregan este gráfico, nos dicen que este cuadrilátero es un cuadrado y nos piden hallar tangente de alfa más tangente de beta. Si este cuadrilátero es un cuadrado, las longitudes de sus lados son iguales. Entonces, si la longitud de este lado es igual a b, la longitud de este otro lado es igual a b. Observamos este triángulo rectángulo. Tenemos la medida de uno de sus ángulos agudos y la longitud del cateto adyacente al ángulo. Vamos a aplicar uno de estos tres casos. Estamos en este caso. Tenemos la medida de uno de sus ángulos agudos y la longitud de uno de los catetos, del cateto adyacente al ángulo. En este triángulo rectángulo entonces hallamos la longitud de este cateto, del cateto opuesto al ángulo. Tiene esta forma. La longitud de este cateto por tangente de alfa. También hallamos la longitud de la hipotenusa, que es b por secante de alfa. En este triángulo rectángulo tenemos la medida de este ángulo que es alfa. Entonces la medida de este ángulo es 90 grados menos alfa. Tenemos aquí un ángulo llano. Mide 180 grados. Tenemos 90 menos alfa más 90, nos falta alfa para completar 180 grados. Vamos a hallar la longitud de este segmento por diferencia. La longitud de este segmento menos la longitud de este segmento. B menos B tangente de alfa. Ahora observamos este triángulo rectángulo pequeño. Conocemos la medida de uno de sus ángulos agudos, que es alfa, y la longitud de este cateto, del cateto adyacente al ángulo. Estamos otra vez en este caso. Vamos a hallar la longitud de la hipotenusa. La longitud de la hipotenusa es igual a la longitud de este cateto por secante de la medida del ángulo. Entonces vamos a multiplicar todo esto por secante de alfa. Vemos este triángulo rectángulo donde la medida de uno de sus ángulos agudos es beta. Podemos hallar tangente de beta en este triángulo rectángulo. Tangente de beta es cateto opuesto entre cateto adyacente a beta. Cateto opuesto a beta. El cateto opuesto a beta en este triángulo es este cateto. Su longitud lo tenemos aquí. Entre el cateto adyacente a beta. El cateto adyacente es este cateto. Su longitud, aquí lo tenemos. Factorizamos en esta parte. Ahora simplificamos. B y B, secante y secante. Tenemos pasamos a sumar.
y obtenemos tangente de alfa más tangente de beta, y es igual a 1.